Landlæknis segir að breyttar áherslur við meðferð á krónískum verkjum skýri þetta að hluta. Fiskistofa beitti Kleifarberg hörðustu refsingu fyrir brottkast og svifti skipið veiðileyfi í 12 vikur. Framkvæmdastjóri Útgerðarfélags Reykjavíkur telur að rannsókn málsins hafi ekki verið fullnægjandi. Prófessor og yfirlæknir á Landspítala segir að sporna verði við auknum innflutningi á erlendum matvælum. Sýklalyfja ónæmar bakteríur séu ein mesta lýðheilsuógnin. Forseti Bandaríkjanna segist ekki þurfa stuðning demókrata til þess að reisa múr við landamærin að Mexíkó. Hann geti lýst yfir neyðarástandi og þá geti enginn stöðvað hann. Ágreiningur hæstu og lægstu laun og pólitískur óstöðugleiki komu í veg fyrir að hægt væri að taka upp norrænt samningalíkan hér á landi. Aðilar vinnumarkaðarins hafa þó ekki afskrifað það alfarið. Komið sæl. Breyttar áherslur í meðferð við krónískum verkjum og breyttar starfsvenjur lækna við að ávísa sterkum verkjalyfjum hafa orðið til þess að í fyrra dró úr ávísunum slíkra lyfja. Þetta í fyrsta skipti í mörg ár sem dregur úr ávísunum á ávanabindandi lyf á Íslandi. Á síðasta ári dró verulega úr ávísunum lækna á ópíóíðalyf sem eru sterk verkjalyf eða næstum 14%. Talsverð umræða hefur verið þessi lyf að undanförnu en þau geta verið banvæn í ofskömmtun. Aldrei hafa fleiri látist á einu ári vegna lyfjaeitrunar á Íslandi en í fyrra. Þessi sterku verkjalyf, þau hafa leikið lykilhlutverk í þessum andlátum og við höfum verið svona reynt að sporna við óhóflegum ávísunum í þessara lyfja til þess að reyna að koma ég fyrir að þau rati inn á ólöglega markað. Læknar noti nú lyfjagagnagrunn embættis landlæknis meira og sé á varðbergi gagnvart lyfjamisnotkun. Þá hafi orðið vitundarvakning meðal lækna meðhöndlun verkja. Það öðruvísi áherslur í hérna meðferð á bæði krónísku verkjum og bráðaverkjum og sem að eiginlega skýra þetta sko. Í fyrra dró í fyrsta skipti úr ávísunum lækna og á virkni lyfin svo Rítalín. Það hefur þrefaldast hérna notkunni þessara lyfja frá því 2008 til 2017. Og þetta er einna stóra fréttir að þetta fyrsta árið núna 2018 það sem við sjáum að það dregur úr ávísunum milli ára. Hefur verið of mikið ávísað af þessum lyfjum telurðu? Já, við náttúrulega viljum vera samstíga því hinum Norðurlandaþjóðunum í þessu og við erum að skera okkur verulega úr. Það eru búin að vera heilmiklar aðgerðir bara til þess að reyna að sporna við þessu meðan annars breytingar reglugerð sem að heftir verulega ávísanir þessar lyfja. Við náttúrulega höfum áhyggjur að því líka hvort það sé vera þetta með greiningana, hvort það sé vera að greina óhóflega. Þá nota Íslendingar mun meira af svefnlyfjum og tauga og geðlyfjum en íbúar annars staðar á Norðurlöndunum eða 30% meira. Lítið dró úr ávísunum svefnlyfja í fyrra og ávísanir á þunglendislyf og geðrofslyf hafa haldið áfram að aukast og eykur enn á sérstöðu Íslands í notkun þessara lyfja. Fiskistofa beitti Kleifarberg hörðustu viðurlögum fyrir brottkast og sviftiskipið veiðileyfi í 12 vikur. Framkvæmdastjóri útgerðarinnar segir fráleitt að refsa fyrir 10 ára gömlu brot. Fiskistofa hóf rannsókn sína eftir að fjalla var brottkast borð í Kleifarbergi RE70 í fréttaskýringaþættinum Kveik í nóvember 2017. Þar var rætt við fyrrverandi skipverja sem áttu myndbönd á brottkasti árið 2008 og 2010. Hann sagði að brottkastið hefði verið samkvæmt fyrirmælum skipstjóra eða stýrimanns. Samkvæmt lögum umgengni nytjastofna sjávar skal við fyrsta brot svifta skip leyfi til veiða í atvinnuskyni ekki skemur enn í eina viku og ekki lengur enn í 12 vikur eftir eðli og umfangi brots. Því ljóst að hörðustu refsingu fyrir fyrsta brot var beitt í máli Kleifarbergs. Í andmælum útgerðarinnar til Fiskistofu segir að meint brot á myndböndum frá 2008 og 2010 séu fyrnd. Þau hafi fyrnst á 5 árum. Þessu Fiskistofa ekki sammála. Í bréfi stofnunarinnar til útgerðarinnar segir að það mat sé hvergi að finna í afstöðu löggjafans til þess að fyrningarákvæði almennra hegningalaga eigi að gilda stjórnsýslu viðurlög þeirra laga. Framkvæmdastjóri útgerðarinnar segir að það sem fyrirtækin telji brotin fyrnd hafi skipstjórnarmenn ekki verið kallaðir til viðtals þau. Vegna þess að það er bara fráleitt að refsa mönnum fyrir eitthvað sem er gert fyrir áratug.
það bara okkar afstaða. Við höfum ekki skoðað þetta. Þannig að það mögulegt að þetta hafi gerst? Myndböndin tala held í sínu máli en þetta alveg órannsakað og ástæður þess að fyrir þessu hvers að þið eru, hvort það sé lögbrot ekki, það eftir að koma í ljós. En til þess að komast að þeirri niðurstöð þá þarf að rannsaka málið. Fiskistofa telur að margt styðji frásögn skipverjans, líkt og tímasetningar myndskeiðana, vitnisburður annars skipverja og færslur í afladagbók. Framkvæmdastjóri útgerðarinnar telur að málið hafi ekki verið rannsakað til hlítar. Það getur ekki verið því þeir hafa ekki haft samband við skipstjórnarmenn á Kleifaberginu. Þeir hafa mér bara kunnugt að þeir hafa talað við einn fyrrverandi skipverja. Þar lendir af og frá þetta mál sé rannsakað. Þá telur útgerðina myndband frá árinu 2016 sem Fiskistofu barst, hafi verið sviðsett og hefur kært það mál til lögreglu. Mikil harka hlaupin í samskipti Bandaríkjaforseta og meiri hluta demókrata í fulltrúadeild þingsins. Demókratar neita að veita fé í byggingu múrs við landamærin að Mexíkó og Trump neitar að samþykkja fjárlög. Hann hótar að lýsa yfir neyðarástandi sem gæfi honum rétt til að reisa múrin án afskipta þingsins. Það hefur verið fyrir síðan úrslit lágu fyrir í þingkosningunum í Bandaríkjunum fyrir tveimur mánuðum að samskipti Donalds Trumps við fulltrúadeildina yrðu ekki hnökralaus eftir að demókratar náðu meirihluta í deildinni. Það hefur sannarlega komið á daginn. Fjöldi bandarískra alríkisstofnana hefur verið lokaður síðan fyrir jól þar sem fjárveitingar til þeirra hafa verið fristar og starfsmenn hafa setið heima án launa. Forsetinn neitar að skrifa undir fjárlög og eftir fundans með leiðtogum demókrata í báðum deildum þingsins í gær ljóst að lausn ekki í sjónmáli. So we told the president we needed the government open. He resisted. In fact, he said he'd keep the government closed for a very long period of time, months or even years. Did you say that? And I did. Is that your I did. Is that Border your assessment of where we are? That. Absolutely, I said that. I don't think it will, but I am prepared. Forsetinn fer fram á 5 milljarða dala fjárveitingu til múrframkvæmdana, andvirði 600 milljarða króna, eitthvað sem demókratar vilja ekki samþykkja. Það hins vegar brýnt fyrir forsetann að koma hreyfingu á múrin. Þetta var eitt helsta kosningaloforð hans fyrir 3 árum. Kosningar eru á næsta ári og þá fara andstæðingar hans að rifja upp efndir kosningaloforða. Forsetinn ámálgaði hins vegar í gær að hann kynni að lýsi við neyðarástandi til þess að komast fram hjá meirihluta demókrata í fulltrúadeildinni. Yes I have and I can do it if I want. So you don't need congressional approval to build the wall. No, we can use them absolutely. We can call a national emergency because of the security of our country absolutely. No, we can do it. I haven't done it. I may do it. But we can call a national emergency and build it very quickly. Aukinn innflutningur matvæla ógnar sérstöðu Íslands þegar kemur að sýkla ónæmum bakteríum. Þetta segir prófessor. Ónæmi við sýklalyfjum sé ein helsta lýðheilsu ógn heims. 70-80% allra sýklalyfja í Bandaríkjunum og Evrópu fara í búfénað. Til að annað síaukinni eftirspurn eftir kjöti í heiminum eru lyfin sett í fóður til þess að auka vöxt og koma í veg fyrir sjúkdóma. 99% kjúklingakjöts og 95% svínakjöts í Bandaríkjunum eru framleitt á verksmiðjubúgörðum. Kjötið inniheldur því mikið af bakteríum sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum, eins og úrgangurinn sem skilar sér í jörð og vatn og þannig í grænmeti. Prófessor og yfirlæknir á sýkla- og veirufræðideild Landspítalans segir að Ísland hafi algjöra sérstöðu vegna lítillar notkunar sýklalyfja í landbúnaði og lás hlutfall sýklaónæmis. Rýmri tollareglur og aukinn innflutningur ógni þessari stöðu og segir hann að eftirliti hér sé verulega ábótavant. Og það sem að sýklalyfja ónæmi ein mesta ógn við lýðheilsu í heiminum í dag og það engin nýjir sýklalyfjaflokkur væntanlegir, þá finnst mér við bara ábyrgð á því hvort að við notum allar leiðir til þess að tefja aukningu á sýklalyfja ónæmi á Íslandi eða ekki því að við skuldum börnunum okkar það að hafa virk sýklalyfins lengi og hægt er. Íslendingar eru alltaf að borða meira og meira af alls konar kjöti. Undanfarin ár hefur innflutningur á nauti, svíni og kjúkling aukist hlutfallslega mun meira heldur en íslensk framleiðsla. Innflutningur á alifuglakjöti þrefaldaðist á tímabilinu 2012-2017 úr rúmum 500 tonnum í 1400. Hlutfall útlensk svínakjöts hér hefur margfaldast á tímabilinu. Það var 4% af kjötunni hér 2012 en fór í tæp 25%. Innflutt nautakjöt einnig mun algengara en áður, 190 tonn voru flutt inn 2012 en 850 tonn 2017.
Í erindi sínu á heilbrigðisvísindaráðstefnu Háskóla Íslands sagði Karl að aukinn innflutningur flýti fyrir því að ónæmu bakteríurnar nái bólfestu hér. Íslendingar ættu að verða sjálfbærir í matvælaframleiðslu til þess að tryggja fæðuöryggi. Þá þurfum við ekki að innflytja eins mikið inn af landbúnaðarafurum sem eru mengaðar af fjölónæmu bakteríum. Og hvað borðar þú innflutt matvæli? Ég er meðvitaður og ég sneiði hjá innfluttu grænmeti og ég reyni alltaf að kaupa kjöt sem innlent en vandinn hins vegar ef þú ert að borða á veitingastaði eða mötuneytum þá veistu raunin ekki hvað þú ert að fá. Ólafur Stefensen, þú hefur talað fyrir frelsi innflutningi á matvælum en þannig vísindamaður að vara við þeirri ógn sem ónæmi gegn sýklalyfjum sé. Þarf ekki að taka það alvarlega? Það þarf alltaf að taka alvarlega hvað við látum ofan í okkur sem neytendur og huga vel að örygginu. Þetta skoðun þessa vísindamanns. Það eru mjög margir vísindamenn á annari skoðun. Yfirlæknir og prófessor. Já. Hann hefur líka, hann dregur í rauninni pólitískar ályktanir af sinni vísindalegu vitnesku eins og margir læknar gera. Ég meina, sumir vilja hafa sykurskatt eða banna sölu á tóbaki, það er rauninni pólitísk skoðun. En hvað það? Aðrir vísindamenn komast að allt öðrum niðurstöðum. Á síðasta ári, fyrir ekki þar síðasta ári, letum við að félagi atvinnurekenda vinna fyrir okkur skýrslu. Það voru óháðir sérfræðingar sem hafa unnið fyrir stjórnvöld víða heim í matvæla öryggi og smitsjúkdómum og öðru slíku. Þeirra niðurstaða er að áhættan af innflutningi á ferskri matvöru sé lítil sem engin, hvorki hvað varðar matarsýkingar, dýrasjúkdóma eða sýklalyfi ónæmið. Þeirra niðurstaða er að það sé því miklu stærri áhættu þættir til dæmis bara aukin ferðalög á milli landa og aukin ferðamannastraumur og svo náttúrulega ofnotkun á sýklalyfjum í heilbrigðiskerfinu. En það séu frekar þeir fara yfir margvíslegar nýlegar rannsóknir sem ég hef ekki séð að séu hraktar það séu veik tengsl á milli sýklalyfjanotkun í landbúnaði og síðan sýklalyfja ónæmis í fólki. Þessi vísindamaður og yfirlæknir og prófessor nefnir þetta. Er ekki hætt á því að við séum hreinlega að fórna meiri hagsmunum fyrir minni vegna þess að ef aukin innflutningur gæti þýtt meiri líkur á því að þessar fjölónæmu bakteríur ná fótfestu hér? Ef við horfum á svona hagsmunamatið, þá getum við náttúrulega sagt sem svo, það er alltaf einhver áhætta fólkin í viðskiptum með mat á milli landa, þetta eru viðkvæmar vörur. Við getum ákveðið að reyna að útiloka áhættuna með að banna viðskiptin eða takmarka þau mjög mikið. Eða við getum sagt að reynum að hafa viðskiptin sem frjálsust en við höfum varúðarráðstafanir, áhættumat, höfum viðbragðsáætlanir og svo framvegis eins og gert á evrópska efnahagssvæðinu. Það að mínu viti miklu skynsamlegra, einhvers konar svona sjálfsþurfta búskapur eins og Karl Kristinsson virðist vera að boða, yrði í fyrsta lagi afskaplega óhagkvæmur. Það myndi koma mjög hart niður á bæði úrvali og verði í matvörubúðum og væri einfallega þar væri einfallega verið að fórna meira hagsmunum fyrir minni. Svo er það líka annað mála slíkt var einfallega að brota á okkar alþjóðlegu samningum sem að hefðu ófyrirsjáanlegar afleiðingar af því að við höfum til dæmis samið að okkar sjávarafurðir geti farið inn á Evrópumarkað án heilbrigðiseftirlits á landamærum. Það væri væntanlega uppnámi að við beittum hömlum gagnvart innflutningi á búvörum. Ólafur Stefensen, takk fyrir komuna í Minnstjórn. En þá að öðrum fréttum. Þúsundir mótmælenda komu saman í miðborg Parísar í dag, 8. laugardaginn í röð. Mótmælin í dag voru þau fámennustu hinga til. Þetta eru fyrstu mótmæli ársins en þau hófust í lok nóvember. Gulvestungarnir svokölluð reyna viðhalda baráttu andanum en það farið að þynnast í röðum þeirra. Minna var rostur en áður en stjórnvöld hafa vara við því að hart verði tekið á öllu ofbeldi og eignaspjöllum. Eldar loguðu engu að síður í miðborg Parísar í dag og lögreglan beitti táragasi gegn mótmælendum þegar þeir viku af fyrirfram ákveðinni leið mótmælagöngunar. Einn af framámönnum gulvestunga, Erik Drouet, var handtekinn í vikunni og honum haldið yfir nótt vegna grunsemda að hann væri að skipuleggja ólögleg mótmæli. Upphaflega var efnt til mótmælanna vegna áforma Macrons Frakklandsforseta að hækka verð á eldsneyti, en þau þróuðust síðar yfir í almenn mótmæli gegn ríkisstjórn hans. Macron hefur, síðan mótmælin hófust, ákveðið að fresta eldsneytishækkunum, lofað hækkun lægstu launa og skattalækkunum til handa eftirlauna þegum.
Met upphæð fékkst fyrir túnfisk sem seldur var á uppboði í Japan í morgun. 278 kíló af blá ugga túnfiskur var seldur fyrir 333 milljónir jena, andvirði 360 milljóna íslenskra króna. Kílóið af fiskinum góða því á litlar 1,3 milljónir. Kaupandinn rekur keðju sushi veitingastaða í Tókíó og hyggst bjóða viðskiptavinum fiskin dýra. Blá ugga túnfiskur ein verðmætasta fiskitegund heims. Hann var talinn í útrýmingarhættu fyrir 10 árum en þá eru veiðar á honum takmarkaðar og hefur hann braggast talsvert síðan. Pólitískur óstöðugleiki var til þess að ekki var hægt að taka upp norrænt kjarasamningamódel hér á landi, segir formaður fjárlaganefndar Alþingis. Aðilar vinnumarkaðarins hafa þó ekki afskrifað það hér. Allar tilraunir til þess að taka upp hér á landi þar sem kallað hefur verið norrænt samningamódel hafa runnið út í sandinn. Saleik samkomulagið var síðasta tilraun til þess að taka upp slíka samningagerð. En ekkert hefur heyrst talað það í tengslum við komandi kjarasamninga. 80 kjarasamningar urðu lausir áramótin. Ef tekið væri mið af norrænu samningamódeli, yrði samið hóflegar launahækkanir sem tækju mið af stöðu efnahagslífsins en skiluðu launafólki samt auknum kaupmætti. En hvers vegna tókst ekki að taka upp slíkt kerfi hér á landi? Ég held bara andstæðan við það og pólitískur óstöðuleiki kannski. Hafi kannski komið í vegferði það. Ástæði fyrir því að okkur hefur ekki tekist tæjarn á Íslandi að það vantaði svo mikið inn í þessa jöfnu. Annars staðar á Norðurlöndunum þar sem mótelið notað sé betra velferðarkerfi, mennta og félagskerfi líka og húsnæði staðan betri. Ekki hafi heldur tekist að hafa kjarasamningsbundin lámarslaun þannig að hægt sé að lifa af þeim. Ákvarðanir kjararáðs hafi verið úr takti við allt, munur hæstu og lægstu launa hafi aukist og sé of mikill. Þau átök sem eiga sér stað í dag á íslensku vinnumarkaði að einhver leiti launabilið. Við sjáum til dæmis þá sem eru háskóla menntaðir, hefur málflutningu þeirra og stéttafélags þeirra verið þvert á móti að það sé of lítill launamunur, að það sé of lítill ávinningur af menntun á Íslandi í samanburði við önnur lönd. Við höfum ná ágætis árangri og ef við horfum bara til þeirra mælikvarða sem við höfum þegar kemur að launa jöfnuði og launa jafnrétti. Og ég held að það sé einmitt sátt svona verkefni sem lykillinn að því að ná þessu módeli saman. Ekki hefur tekist að ná sátt norrænt samningamódel hér á landi. Halldór segir að ábyrðin hvíli á þessum þremur ásum, samtökum atvinnulífsins, verkalýðshreyfingunni og stjórnvöldum. Ef einn aðili hleypur undan merkjum, þá náum við ekki að koma að þessu á. Drífa segir að stjórnvöld beri mikla ábyrð. Stjórnvöld hafa með aðgjöru sínum og eða aðgerðaleysi stemt húsnæðismarkanum í þá stöðu sem við erum í dag. Þar sem launahækkanir brennum á báli húsnæðismarkaðarins og það að sko ætlast til þess að launafólk fara að sína ykkur á ábyrgð og hófsemi og stillingu þegar allt annað vinnur gegn því eða það náttúrulega útilokar svona samkomulag. Þó sé ekki útilokað að síðar verði tekin upp langtíma rammi hér á landi. Já, vilji samtaka atvinnulífsins alveg skýr og ef við horfum 1, 2 eða jafnvel 5 ár fram í tíman verður það frum forsenda af hálfu samtaka atvinnulífsins að við verðum að koma á þessu norræna samningslíkani. Ekki, ég held að þetta sé eitthvað sem við eigum að koma á til framtíður. Ég hef trú á því að það muni nást sátt það. Fyrstu myndir kínverska geimfarsins sem lenti á skuggahlið tunglsins í fyrradag eru farnar að streyma inn. Tungljeppin sem verður notaður til að kanna hina hlið mánans hefur rétta viku til að skoða yfirborðið. Þann 12. janúar skellur á nótt sem varir í 2 vikur. Tungljeppin vegur 140 kíló og léttasta farartæki sem ekið hefur verið á tunglinum. Aðal hönnuður jeppans segir að hans bíði óþekktar áskoranir og hættur á hinni hlið tunglsins. Það sem enginn hafi áður farið þar svo sem klettar, gígar og mjúkur jarðvegur mánans. Skákmótaröð leikskólans Laufásborgar í Reykjavík hófst í dag. Mótið alþjóðlegt og leikið eftir alþjóðlegum reglum. Það ætla börnum á grunnskóla aldri 12 ára á yngri. Mótinu lýkur á morgun og haldin verða nokkur slík fram á vor á leikskólanum. Lilja Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra, var heiðursgestur mótsins og lék fyrsta leikinn. Fær hún að ráða?
Nei, þú hefði að lára á þetta fyrsta líkjum fyrir. Þú kvistar bara annars. Ok, Nei, það á lífi. 16 lið frá 12 löndum tóku þátt í 8. alþjóðlegu íslistaverkakeppninni sem nú haldin í Harbin í Kína. Á meðal keppenda voru íslistamenn frá löndum þar sem sjaldan verður kalt eins og Mexíkó og Egyptalandi. Keppendurnir 64 stóðu dögum saman í 10 stiga frosti og mótuðu höggmyndir í risastóra ísklumpa. Á hátíðinni gat einnig að líta rúmlega 2000 snjókarla af öllum stærðum sem tók starfsmenn 3 vikur að búa til. Sástæsti var rúmir 20 metrar á hæð. Hrafn, það eru gular viðvaranir. Það komið vetur eitthvað? Já, það loksins komið svona venjulegt janúarviður, skulum segja. Kólnaði snarlega í dag, kuldaskil gengu yfir. En það sem þetta herði á svolítið, það verður svolítið dimmél núna, sérstaklega vestan til landinu, kvöld og nótt. Og verður svipa svo í fyrramálið en svona þegar líður á morgundaginn þá svona dregur úr jeljunum og verður svona samfelldarrigning seinni partinn, þannig þetta svona svolítið breytilegt en svona getur orðið svolítið dimmt og jeljunum og aksturskilyrði svona fara vestnandi, þannig að maður gera að fylgjast með. Einmitt, þú ferðir þetta aftur. Já. Og þá ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur frá því helsta úr íþróttafréttum kvöldsins. Undirbúningur fyrir HM í fullum gangi hjá íslenska karlalandsliðinu í handbolta sem vann Brasilíu í æfingaleik í dag. Geir Þorsteinsson ætlar að bjóða sig fram aftur í formannskjöri KSÍ gegn Guðna Bergsinni á ársþinginu í febrúar. Og allt fór á fullt í dóminósteild kvenna í körfubolta í dag eftir jólafrí. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Í fyrra dró úr ávísunum á ávanabindandi lyf. Sérfræðingur hjá embætti landlæknis segir að breyttar áherslur í meðferði krónískum verkjum skýri þetta að hluta. Fiskistofa beitti Kleifaberg hörðustu refsingu fyrir brottkast og sviftiskipið veiðileyfi í 12 vikur. Framkvæmdastjóri útgerðarfélags Reykjavíkur telur að rannsókmálsins hafi ekki verið fullnægjandi. Prófessor og yfirlæknir á Landspítala segir að sporna verði við auknum innflutningi á erlendum matvælum vegna sýklalyfja ónæmra baktería. Framkvæmdastjóri félags atvinnurekanda vísar þessu á bug og segir rannsóknir sína litla sem enga ógn stafa af innfluttum matvælum. Forseti Bandaríkjanna segist ekki þurfa stuðning demókrata til þess að reisa múr við landamærin að Mexíkó. Hann geti lýst yfir neyðarástandi og þá geti enginn stöðvað hann. Ágreiningur hæstu og lægstu laun og pólitískur óstöðugleiki komi í veg fyrir að hægt væri að taka upp norrænt samningalíkan hér á landi. Aðilar vinnumarkaðarins hafa þó ekki afskrifað það alfarið. Þessum fréttatíma lokið. Fréttir eru næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott helgina. Verið sæl.